Como habrán visto, estuve cortando unos caños que ahora les voy a mostrar. El objetivo es reemplazar esta pata, como nos recomendó nuestro amigo Aníbal del Club Dodge. Nos dijo que estas patas, cuando las vas a comprar, vienen una chapa muy débil. Y lo que hice fue separarlo para poder soldarlo ahora y formar un ángulo de 140. Este va a entrar acá, parte, va a atravesar hasta la parte exterior, va a llegar hasta acá. Tenemos que hacer los cortes necesarios para hacer el refuerzo de esta pata. Eso nos va a dar un punto de apoyo mucho más seguro y más firme, simplemente para reforzar este apoyo y aquel. Las dos patas delanteras de la cabina. Bueno, estuvimos limpiando un poquito la superficie acá, porque vamos a poner el soporte nuevo, algo así, y como esto ya una vez que queda soldado no podemos ingresar a esta parte, lo que estamos haciendo es limpiar toda la parte interna para poder pintar y que el óxido no...
corría 1963.